নমস্কাৰ 4 ছেপ্টেম্বৰ 2024 নিউজ পেপাৰ মেড চিম্পললৈ মই অংশুমান গগৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছো। আজি হৈছে মহাপুৰুষ আমাৰ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ পবিত্ৰ তিৰুভাৱ তিথি আৰু তাৰ কাৰণে আমি গুৰুজনাৰ এই পবিত্ৰ তিৰুভাৱ তিথিত তেওঁ শ্ৰীচৰণত প্ৰণিপাত জনাইছো। যদি আপোনালোকে এই চেনেলটোলৈ নতুনকৈ আহিছে তেতিয়াহ'লে এতিয়া ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব আৰু যদি আপোনালোকে ভাল পাই আছে তেতিয়াহ'লে এটা লাইক কৰি পিনে মোক আপোনালোকে উৎসাহিত কৰিব। লাকি উইনাৰ কণ্টেষ্টৰ বিষয়ে আপোনালোকে অলৰেডি জানে যে আমি এক্টিভিটি বেছ লাৰ্ণিঙৰ আমি ভক্ত হয় আৰু আমি লং টাৰ্ম মেমৰিত ষ্ট'ৰ কৰিব বিচাৰিছোঁ আজি যিখিনি পঢ়িম আৰু সেইটো কাৰণে আপোনালোকক MCQ সোধা হ'ব আৰু এই MCQবোৰ আপোনালোকে প্ৰথম কথা আমাৰ লং টাৰ্ম মেমৰি ষ্ট'ৰ হ'ব সেইটো বেলেগ কথা, কিন্তু লগতে আপোনালোকে লাকি উইনাৰো হ'ব পাৰিব আৰু এজন লাকি উইনাৰে আকৰ্ষণীয় উপহাৰ এটা পায় এভৰি ডে। এতিয়া আমাৰ 4টা মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকছ আছে আৰু এইকেইটা চাওক। শংকৰদেৱ আৰু ৱৰ্ল্ড ভিউ GS পেপাৰ 5ৰ কাৰণে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু শংকৰদেৱৰ ওপৰত অহাটো একেবাৰে কমন আৰু এইটো আহিছে ক'ৰ পৰা? হিন্দুৰ পৰা আহিছে। চাওক, নেক্সট হৈছে কেপিটেল পানিছমেণ্ট ফৰ ৰেপ, এইটো দ্য হিন্দুৰ পৰা লোৱা হৈছে আৰু GS2ৰ কাৰণে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট। থাঞ্জাভুৰ বীণা চ'ৰ্চ হৈছে ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছ। ISM প্ৰিলিমছৰ কাৰণে কিয় ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু হিন্দুত আহিছে। ADRE 2.0 টেষ্ট চিৰিজ আউট হৈ গৈছে আৰু ইয়াততো বহুত সাংঘাতিক। ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ আপোনালোকৰ হৈছে 20,000 rupees আৰু দাম মাত্ৰ 199 আৰু 10টা আপোনালোকে ফুল লেংথ টেষ্ট পাব আৰু 5টা এডিশ্যনেল টেষ্ট পাব অল্ড পেটাৰ্ণত। ত' এতিয়ালৈকে অন হৈ আছে, আপোনালোকে আজি যদি চাই আছে তেতিয়াহ'লে এতিয়াই আপোনালোকে ডাউনলোড কৰি টেষ্টবোৰ দিব পাৰিব। মানুহবিলাকে বহুত ভাল পাইছে টেষ্টবিলাক আৰু আপোনালোকে ডেফিনেটলি জইন কৰক। APSC UPSCৰ কাৰণে আপোনালোকে যদি এটা নিৰ্ভৰযোগ্য প্ৰতিষ্ঠান বিচাৰি আছে তেতিয়াহ'লে লুক ন' ফাৰ্ডাৰ, কাৰণ কি আমি আপোনালোকক অনলাইন আৰু ক্লাছৰুম দুইটাই গাইডেঞ্চ এভেইলেবল কৰাই আছোঁ। আপোনালোকে লাইফ টাইম যেতিয়ালৈকে ক্লিয়াৰ নকৰে তেতিয়ালৈকে আমাৰ গাইডেঞ্চ, আমাৰ ক্লাছেছখিনি আপোনালোকে এভেইল কৰি থাকিব পাৰিব। এখন হৈছে আছাম জেনেৰেল নলেজ বাই অংশুমান গগৈ আৰু মধুস্মিতা ফুকন। আপোনালোকে যিকোনো এক্সাম দিছে অসমৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ নহয়, অসমৰ জিকে লাগে, এইখন হৈছে আপোনালোকৰ ওৱান ষ্টপ চলিউশ্যন। শংকৰদেৱ আৰু তেওঁৰ ৱৰ্ল্ড ভিউ। শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ কৈছে যে এজন ৰিনাইছা ফিগাৰ আৰু বিয়ণ্ড ৰিলিজন। তেওঁ অকল ৰিলিজিয়াছ ৰিফৰ্মতে শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱক আমি সীমাবদ্ধ কৰিব নোৱাৰোঁ আৰু তেওঁৰ ডেট অফ বাৰ্থ আপোনালোকে জানিব লাগে 1449 পৰা 1568। এইটো আমাৰ কাৰণে এটা 5 ষ্টাৰ ফেক্ট হয়। 1449 পৰা 1568, 15 শতিকা আৰু 16 শতিকা was a visionary figure from Assam, India, known as a saint, scholar, poet, playwright আৰু social reformer. Not just a religious preacher, but a profound thinker. তেওঁ এজন থিংকাৰ আছিলে, চিন্তাবিদ আৰু social activist আছিলে, thinker আৰু social activist. His contributions extend beyond religion to literature, social reform আৰু humanism. Literature, social reform আৰু humanism. অকল আমি ৰিলিজনতে তেওঁক সীমাবদ্ধ কৰিব নোৱাৰোঁ। তেওঁৰ অৱদানখিনি সাহিত্যত আছে, সমাজ সংস্কাৰত আছে আৰু মানৱতাবাদত আছে। হিউমেনিজম, মই ঠিকে কৈছোঁ নে বাৰু? আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব। হিউমেনিজমটো মানৱতাবাদ বুলিয়ে কয়নে বাৰু? More than a religious preacher, শংকৰদেৱৰ যিখিনি কণ্ট্ৰিবিউশ্যন আছে go beyond the confines of religion. He offered a profound world view through his literary and social works. His teachings emphasize the welfare of humanity, contain elements of world literature
World literature elements আপোনালোকে তেওঁৰ যিবোৰ শিক্ষা এই শিক্ষাত আপোনালোকে পাব The transient nature of life Shankardev depicted the transient nature of the world in his literary works He urged building a relationship with the universal self মানে পৰমাত্মা for achieving stability in life পৰমাত্মাৰ লগত এটা ৰিলেশ্যন গঢ়িবলৈ তেওঁ কৈ থৈ গৈছে আমাক এই কোটছবিলাক আপোনালোকে নোট কৰি ল'ব এইকেইটা আপোনালোকে এছেট ইউজ কৰিব পাৰিব সেইকাৰণে মই ইনক্লুড কৰি দিছোঁ NMSত মই অকল আপোনালোকৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছে মই টাৰ্গেট কৰা নাই আপোনালোকে যদি ভাল এছে যাতে লিখিব পাৰে সেইটো মই ইয়াত গুৰুত্ব দিব বিচাৰিছোঁ All our wealth, lives and relatives are transient ক্ষণস্থায়ী হয় Our wives, sons are all of no value. Whom can we take as the anchor of life? The mind is trembling just like the drop of water on the lotus leaf. এটো বৰগীতৰ পৰা এটা লোৱা হৈছে আৰু এটা লোৱা হৈছে O mind, life is quickly decaying. Look, the soul may leave us at any moment. O mind, the python of time is swallowing us. Understand that death may fall upon us in the blink of an eye. কিমান ট্ৰেনজিয়েণ্ট হয় কিমান ক্ষণস্থায়ী হয় সেই কথাটো শংকৰদেৱে আমাক কৈ থৈ গৈছে কম্পেৰিজন উইথ ৱেষ্টাৰ্ণ পয়েটছ এইখিনি চাওক এই কথাখিনি যদি আপোনালোকে লিখিব পাৰে এনচাৰ্ছবিলাকত অকণমান আপোনালোকে চেষ্টা কৰক মনত ৰাখিবলৈ আৰু আপোনালোক মই এটা কথা দিওঁ আপোনালোকে এক্সামৰ পিছত একেবাৰে পাহৰি যাওক ডোণ্ট ৱৰি কিন্তু এক্সামলৈকে আপোনালোকে যদি কিবা প্ৰকাৰে মনত ৰাখিব পাৰে এক্সামত কিন্তু আপোনালোকে ভাল ফল দেখাব পাৰিব Similar to John Donne আৰু William Shakespeare John Donne আৰু William Shakespeare Shankardev depicted the uncertainty of life John Donne কৈছে death be not proud metaphorically addresses the power of death and its eventual defeat Shakespeare sonnet 65 কৈছে reflects on the inevitability of decay and destruction even for the strongest things যিমানে শক্তিশালী ৰজা কিয়ক নহওক তেওঁ এদিন death আকোৱালি ল'বলগীয়া হৈছে মৃত্যু আকোৱালি ল'বলগীয়া হৈছে যিমানে ডাঙৰ সাম্ৰাজ্য নহওক কিয়ক এখনৰ ডিকে আৰু ডিষ্ট্ৰাকশ্যন হৈছে যি জন্ম লৈছে মৃত্যু হৈছে লাগিলে ইণ্ডিভিজুৱেল হওক বা ইনষ্টিটিউশ্যন হওক ৰিলিজন আৰু ছ'চিয়েল ইমানচিপেশ্যনৰ লগত ৰিলিজনটো যোগ কৰিছে কেনেকৈ কাৰণ কি শংকৰদেৱে বুজি পাইছিলে যে এই যে মধ্যযুগীয় যিটো অসম আছিলে তাত ৰিলিজনৰ নামত বহুত ইকনমিক এক্সপ্লইটেশ্যন অৰ্থনৈতিক যিটো এক্সপ্লইটেশ্যন হৈ আছিলে সেইটো বুজি পাইছিলে শোষণ অৰ্থনৈতিক শোষণ হৈ আছিলে He encouraged people to discard ritualistic practices and worship Vishnu with a pure heart. এখন নিৰ্মল হৃদয়েৰে এখন পিয়ৰ হৃদয়েৰে যেতিয়া আমি ভগৱান বিষ্ণুক যেতিয়া আমি worship কৰিম তেতিয়া আমি পাম তাৰ কাৰণে আমি এগাল দক্ষিণা এগাল আমি প্ৰপাৰ্টি দিব নালাগে বহুত কমপ্লেক্স ৰিচুৱেলছ কৰিব নালাগে জাষ্ট তেওঁৰ নামে আমি ল'ব লাগে তো তেওঁ এক শৰণ নাম ধৰ্ম তেওঁ আমাক সেইটো কৈ থৈ গৈছে বহুত চিম্পল বনাই থৈ গৈছে আমাৰ কাৰণে ভগৱানৰ পোৱাৰ ৰাস্তাটো আৰু কৈছে যে বিষ্ণু বা কৃষ্ণ বা হৰি বা ৰাম এলোন কুড গ্ৰাণ্ট salvation তাৰ বাহিৰে কোনো বেলেগে আমাক মুক্তি দিব নোৱাৰে His teachings led to a massive following in the Bhakti movement, which made the priestly class aggressive. So, apni eta bhabi sauk. Srimanto Shankardeবৰ কিমান haters ওলাইছিলে ভাবক কাৰণ কি তেওঁ যেতিয়া আমাৰ কাৰণে এই আমাৰ ভক্তি মাৰ্গটো দি দিছিলে তেতিয়া বহুতৰ তাৰ ইকনমিক লাভ হৈ আছিলে এই প্ৰথাবোৰ চলাই তেওঁলোকে শংকৰদেৱক বেয়া পোৱা হৈ গৈছিলে আৰু তেওঁলোকে কমপ্লেইন দিছিলে শংকৰদেৱৰ এগেইনষ্টত
কাক দিছিলে সুহুংমুঙক দিছিলে আৰু নৰনাৰায়ণক দিছিলে এইটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় শংকৰদেৱৰ সময়ত কোন কেইজন ৰজা আছিলে অসমত আহোমৰ ফালৰ পৰা সুহুংমুং আছিলে আৰু কোচসকলৰ ফালৰ পৰা নৰনাৰায়ণ আছিলে despite the possibility of death আৰু imprisonment তেওঁ ভয় খোৱা নাছিলে শংকৰদেৱ bravely faced trials and convinced both kings of the authenticity of his teachings. এতিয়া comparison with Martin Luther. Martin Luther same সময়ত চাওক 1483 পৰা 1546. German church reformer who initiated the Protestant Reformation. So Martin Luther কি কৰিছিলে Protestant Reformation to আৰম্ভ কৰিছিলে আৰু hostility face কৰিবলগীয়া হৈছিলে বহুত enemies হৈ গৈছিলে for challenging the religious status quo religion to যেনেকে চলি আছে হেনেকে একাংশৰ কিন্তু বহুত লাভ হৈছিলে both emphasized direct connection with God direct connection কোনো আমাৰ middleman আমাৰ মাজত নালাগে stood against religious exploitation religionৰ নামত ধৰ্মৰ নামত শোষণ এটো তেওঁ প্ৰতিবাদ কৰিছিলে both Martin Luther আৰু শংকৰদেৱ কিন্তু Martin Luther বিষয়ে world যিমান জানে শংকৰদেৱৰ কথা কিমান আমি worldত জনোৱাটো উচিত নে অনুচিত আপোনালোকে কক কমেন্ট কৰি জনাওক Luther কি কৈছিলে 95 theses post কৰি দিছিলে door of a church in Wittenberg Germany vehemently attacked church's greed and sale of indulgences indulgence মানে কি জানেনে আপুনি suppose কবাত চুৰ কৰিলে তো আপুনি চাৰ্চত গৈ আপনি 50 টকা দিলে আপোনাৰ হে পাপটো মখিমূৰ হৈ যাব আপুনি পাপৰ পৰা মুক্তি পাই যাব আপুনি যদি কাবাক ডকাইতি কৰিলে তেতিয়া 100 টকা দিলে আপুনি ডকাইতিৰ পৰা এইবোৰে হৈছে ইনডালজেন্স আপুনি সব মাৰ্ডাৰ কৰিলে তেতিয়া 500 টকা দিলে চাৰ্চত আপোনাৰ মাৰ্ডাৰটো কোনো পাপ নালাগে আৰু তো এইবোৰ বস্তু চাৰ্চে উলিয়াইছিলে আৰু মানুহবিলাকে কৰিছিল ভাবকচোন এই 50 টকাটো যদি 5000 হৈ যায় তো চাৰ্চৰ কিমান বেছি গ্ৰীড ইয়াত দেখিব পৰা যায় আৰু ভগৱানে কেতিয়াও কোৱা নাই যে পইচা দিলেই পাপ মখিমূৰ হৈ যাব পাপ নাইকিয়া হৈ যাব argued that an intermediary between God and the sinner was unnecessary for redemption যদি মানুহে পাপটো মখিমূৰ কৰিব বিচাৰিছে পশ্চাতাপ কৰিব বিচাৰিছে ভগৱানৰ ওচৰত ডাইৰেক্ট ক্ষমা খুজিলে হৈ গল so buying or selling forgiveness is not the path of salvation এটোৱে কাবাৰ কেজনমান মানুহক ধনী কৰা বাহিৰে কাকো একো লাভ দিয়া নাই তেওঁ পাপ তেনেকৈ পাপ হৈ আছে এটো ঠগ প্ৰবঞ্চনা চলি আছিল এই মধ্য যুগত ৰিলিজিয়নৰ নামত তাৰ এটা ৰিজন হয় যে এই ৰিলিজিয়াছ যিবিলাক স্ক্ৰিপচাৰ্ছ আছিল হেবু কমন মানুহক পঢ়িব দিয়া নগৈছিলে salvation should be based on faith alone not through intermediaries or indulgences so the priestly class যেটো কৈছিলে মানুহে হেটোৱে মানিবলৈ বাধ্য হৈছিল the revolutionary proclamation provoked authorities Pope Leo X responded by excommunicating the individual 3 months later Charles V convened the Diet of Worms Martin Luther was summoned to defend his views at the Diet Luther audaciously defended himself and refused to recant his views. Nijor jibur views ase. এই views বিলাক তেওঁ views বিলাক কি কৰিলে তেওঁ recant মানে হৈছে আপুনি উঠাই লোৱা বা তেওঁ views বোৰ প্ৰেছাৰত আহি পিনে যদি তেওঁ ঠিক আছে মই এটো ঘূৰাই লৈছো এনেকে কোৱাটো এটো নকৰিলে তেওঁ অটল হৈ থাকিলে নিজৰ বিলিফছত Despite being found guilty, তেওঁ guilty prove hole কিন্তু did not receive any punishment. Luther's avoidance of punishment was thanks to the support of some of his true friends. কিছুমান বন্ধুৱে তেওঁক সহায় কৰাৰ কাৰণে তেওঁ punishmentৰ পৰা হাত হাৰিব পাৰিলে. Shared philosophy with Mahatma Gandhi.
Both advocated non-violence as the highest moral principle. শংকৰদেৱৰ এই non-violence কথাটো Mahatma Gandhiৰ লগত মিল আছে. Urged to avoid harming innocent beings and renounce enmity, hatred আৰু violence. শত্ৰুতা, ঘৃণা আৰু হিংসা শংকৰদেৱে এৰি দিব, ত্যাগ দিব কৈছিলে. Encourage the practice of non-violence আৰু humanism. Believed in being prepared to sacrifice our lives for the cause of non-violence. দুইজনে এইটো বিলিভ কৰিছিলে যে আমাৰ লাইফটো আমি sacrifice কৰিব লাগিব non-violenceৰ কাৰণে. Both recognize God in every soul. প্ৰত্যেকটো আত্মাতে পৰমাত্মা আছে. Not just in humans. অকল humans মাজতে যে পৰমাত্মা আছে এনেকুৱা নহয়, but ঘাঁহ, গছ, creepers, লতা চবতে ভগৱান আছে. Both saints focused on creating an egalitarian society. সব মানুহ য'ত সমান হ'ব, free from caste আৰু class divisions. ধনী দুখীয়া, জাতি, অনুজাতি এইবিলাকৰ পৰা মুক্ত এখন সমাজ. শংকৰদেৱৰ যিবোৰ টিচিংছ আৰু ফিলচফি আছিলে extend beyond religion, definitely. His contributions to literature, social reform, humanism make him a Renaissance figure. পুনৰ জাগৰণৰ যিসকল মনীষী আছিলে, এই মনীষীৰ মাজত এজন শংকৰদেৱ. Recognition of his multifaceted genius is essential for understanding the full scope of his impact on society and the world. Edu prelims karne practice question: how did Srimanta Shonkordev address the issue of economic exploitation in medieval Assam? A. By encouraging worship of multiple gods and goddesses. B. By advising people to reject ritualistic paraphernalia and worship Vishnu with a pure heart. By supporting priestly class in their control over religious practices. By promoting economic exploitation as a means to spiritual enlightenment. বহুত সহজ প্ৰশ্ন কমেন্ট কৰি জনাব. Next topic হৈছে capital punishment for rape. বেংগলত এখন বিল ওলাইছে য'ত মানে ৰেপিষ্টৰ এগেইনষ্টত capital punishment দিয়াটো কৈছে. West Bengal Assembly unanimously কোনো পলিটিক্স নোহোৱাকে পাছ কৰি দিলে. ইয়াত তৃণমূল কংগ্ৰেছ পাৱাৰত আছে, কিন্তু বিজেপিও ছাপোৰ্ট কৰিলে. চাওক এই বিলখন. Aparajita Women and Child West Bengal Criminal Laws Amendment Bill 2024. In a move aimed at enhancing safety for women and children, West Bengal government has passed Aparajita Women and Child West Bengal Criminal Laws Amendment Bill 2024, direct response to the brutal rape and murder of a trainee doctor at RG Kaur Medical College and Hospital, West Bengal. এই ঘটনাটোৰ বিষয়ে আপোনালোকে জানে, কিমান দুখ লগা এই ঘটনাটো. আৰু এতিয়া এখন বিল পাৰ পাইছে চৰকাৰে যে ৰেপ যিবিলাক অপৰাধী হয়, এনেকুৱা ঘৃণনীয় অপৰাধক ডেথ পেনাল্টি দিব লাগে. Key provisions: death penalty for rape. Next হৈছে time bound investigations or trials. Cases must be concluded within 21 days of initial report. এইবোৰ delay কৰি থাকিব নোৱাৰিব. আৰু stricter penalties for repeat offenders. যিবিলাকে বহুত বাৰ এনেকুৱা ঘৃণনীয় অপৰাধ কৰিছে তেওঁলোকক আৰু বেছি strict punishment হ'ব. Protection of victims' identities. এইটো এটা কি ইস্যু হয়, ৰেপৰ কমপ্লেইন নকৰাৰ এটা মেইন ৰিজন হৈছে ভিক্টিমৰ আইডেন্টিটি. কাৰণ কি ভিক্টিমজন যিজন তেওঁ গোটেই জীৱন এটা গ্লানি লৈ থাকিব লাগিব, আৰু সেইটো কাৰণে তেওঁ লাষ্টত ৰিপৰ্টে নকৰে বহুতে. পেনাল্টিজ ফৰ ডিলেইং জাষ্টিছ. যদি ডিলে কৰি থাকে তেতিয়াহ'লে তাৰ কাৰণে পেনাল্টি থাকিব. চ' এনেকুৱা ষ্ট্ৰিক্ট প্ৰভিজন দিলে তেতিয়া হয়তো এই যিটো অপৰাধ, ঘৃণনীয় অপৰাধ, এইটো আমি কম কৰিব পাৰিম. ফাষ্ট ট্ৰেক কোৰ্টছ
mandates establishment of special courts dedicated to handling cases of sexual violence. Aparajita Task Force, creation of a specialized task force at the district level, headed by a deputy superintendent of police. It proposed amendments in Silok. আগতে কি আছিলে যেটো 64(1)ত 10 বছৰ rigorous imprisonment that may extend to life আৰু fine, কিন্তু এতিয়া হেতু কাৰণে rigorous imprisonment বা death. আগতে rape by police officer public servant, এতিয়া life আৰু death. Rape that causes death আৰু হৈছে এটো direct death. ইয়াত কোনো rigorous imprisonment নহব. Rape and murder accused হলে মানে direct death penalty, কোনো imprisonment ব্যৱস্থা কৰাই নাই. Gang rape হলে rigorous imprisonment for life or death, আৰু repeat offenders সকলক RI আৰু death. RI for life or death. তো আপোনালোকে এই ব্যৱস্থাটো হলে মানে ভাল পাব নে নাপায় আপোনালোকে কমেন্ট কৰি জনাব. Constitutional validity কথা এটা আছে. 7th schedule under Article 246 of the Constitution deals with separation of power between center and states. বহুত important এটো হয় আপোনালোকৰ 5 star important হয়. 246 Article 2. It contains 3 lists. জানে আপোনালোকে union list, state list আৰু concurrent list. State government can amend criminal laws as they fall under concurrent list. Article 254 of the Constitution deals with cases of inconsistency between laws made by Parliament or laws made by legislatures of states. Ite ei law khon to Bengal e anise. Etia ei law khon jodi central center jodi kiba law banai rape or karone jodi kiba bibad hoy, jodi kiba omil hoy, ite Article 254 or under ahi jabo. As mentioned in Clause 2 of Article 254, the state bill amending central law and assent from the President is required. So, a bill khon President or assent lagibo. Karon ki eta bibad hobo pare. In such case, Governor will send the bill to the President. 254, Article 254. President or assent lagibo. Karon ki concurrent listot hoy aru duita পক্ষ union aru amar state duitai jetia banabo pare tar majot bibad tu jate nohoy hetu loi lakho rakhi. Etu prelims okane practice question with reference to the offense of rape in Indian context. Consider the following statements. The age of consent in India is 16 years. Marital rape can be regarded as ground for divorce. Sexual intercourse by husband upon his wife during separation without her consent is criminalized via Indian Penal Code. Uddhottor apnalage comment kori janabo. Thanjavur Veena prelims okane important. Kyo important? Karon ki first musical instrument hoy, first musical instrument in the country to get GI tag. Amane apnaloger etu prelims ot ha sambhavona 5 star rating or hoy gol Thanjavur Veena. Musical instrument has an interesting construction. Duta type ase ekantha veena aru sada veena. Aru veena keta fret ase etu eta prashno hobo pare 24 fixed frets metu boli koy. All rags can be played. Ekantha veena is carved from a single block of wood. Single block of wood hole ekantha veena. Aru sada veena hole joints thakibo neck or head. It is made from fresh bark from a jackfruit tree. Kothal gosor pra veena bonwa hoy. ISM ekhon picture dekhise ne? Semiconductor. Union Cabinet recently gave green light kak dile Keynes Semicon Private Limited for establishing a new semiconductor unit in Sanad, Gujarat, which is the 5th semiconductor unit to be approved under Indian Semiconductor Mission. Indian Semiconductor Mission. Semiconductor hoise heart or brain of computers. So, a semiconductor bilag ami India te bonwa start koribo lagibo. Karon ki China
এইটো ধুমাধুম বনাই আছে যি সেমিকন্ডাক্টৰ বনাব হিয়ে গৈ পিনে গোটেই ৱৰ্ল্ডত ডমিনেট কৰিব পাৰিব কাৰণ কম্পিউটাৰ্ছ আমাৰ cheaper হৈ যাব কম্পিউটাৰ্ছ আমাৰ accessible হৈ যাব ISM is a specialized and independent business division within the Digital India Corporation. It aims to build a vibrant semiconductor and display ecosystem to enable India's emergence as a global hub for electronics manufacturing and design. ISM has all the administrative and financial powers and is tasked with the responsibility of catalyzing the Indian semiconductor ecosystem. Administrative power আছে ISM ৰ ওচৰত আৰু financial powers আছে আৰু এই Indian semiconductor ecosystem to build কৰিবলৈ তেওঁলোকক দায়িত্ব দিয়া হৈছে ISM has an advisory board consisting of some of the leading global experts in the field of semiconductors. এয়া হৈছে difference between semiconductors, conductors আৰু insulators. Conductors কি হয় easily conducts electrical current. Semiconductor হল যে conducts electric current less than conductor, greater than insulator. Insulator গম পাইছে does not conduct any current. এটো মেইন হয় তাৰ বাহিৰে অকণ টেকনিক্যাল হয় has 1 valence electron আৰু ইয়াত 4 valence electron ইয়াত 8 valence electron ঠিক আছে আৰু metallic bonding এটো covalent bonding আৰু এটো ionic bonding তো ইমানখিনি জানিলে হৈ যাব বাকিখিনি আপোনালোকে এটো চাব পাৰে যে resistance is very small resistance is high yes resistance is very very high positive temperature coefficient negative temperature coefficient এনেকুৱা এক্সাম্পল কেটামান চাই লওক মানদু চালুৱে যেতিয়া কপাৰ এলুমিনিয়াম এবোৰ হৈছে কন্ডাক্টৰ সিলিকন জাৰ্মেনিয়াম এবিলাক হৈছে সেমিকন্ডাক্টৰ হেকানে সিলিকন ভ্যালি কাক নাম দিয়া হৈছে সিলিকন ভ্যালি আৰু কিয় দিয়া হৈছে আপোনালোকে গম পাইছে তাত আইটি সেক্টৰ বুম হৈছে মাইকা পেপাৰ এবিলাক হৈছে ইনসুলেটৰ যোপা ইলেক্ট্ৰিসিটি পাস নহয় ইলেক্ট্ৰিসিটি কন্ডাক্ট নকৰে where are the semiconductors made চাওকচোন টাইৱানে পুৰা লিড কৰি আছে চাইনাও ওলাইছে আদাৰ্স সাউথ কোৰিয়া চাওক ভালেমানখিনি কৰি আছে সাউথ কোৰিয়াই ঠিক আছে স্যামসাং আপোনালোকে গম পায় স্যামসাং সাউথ কোৰিয়া বহুত ভাল কৰিছে uses কি আছে computers consumer electronics telecom equipment আপোনাৰ মোবাইল ফোন industrial electronics defense and space transportation we say 40% of cars cost is electronics 40% of cars cost is electronics so semiconductor নহলে আমি আজিকালি আধুনিক জিপুৰ cars bikes এবোৰ বনোৱাত বহুত বেছি দিগদাৰ হৈ যাব various chips and their uses memory chips আছে microprocessors আছে graphic processing units আছে GPU or integrated circuits আছে memory chips গম পাইছে random access memory ROM আৰু store data store কৰিবলৈ এবোৰ memory chips লাগে microprocessors লাগে যত মানে computer servers PC tablets এবিলাকত থাকে microprocessor consists of one or more central processing units render graphics আৰু high quality visual experiences হেতু কাৰণে GPU লাগে gaming PC বিলাকত GPU ভাল GPU লাগে মানে গম পায় integrated circuit small chips made of semiconductor material আৰু contain entire circuits in compact size so এই size to computer bu horu হৈ গৈ আছে কাৰণ কি আমাৰ semiconductor আমাৰ development হৈ গৈ আছে For India's semiconductor flight to take off, a conducive policy environment, government of halapa bhal policy lagibo, bhal policy dorkar hobo is imperative. Streamlining regulatory approvals, providing tax incentives, tax komai dibo lagibo, enuka byabostha koribo lagibo. Offering infrastructure support are essential for a vibrant semiconductor ecosystem. So eto sauk yat apnai keyword paise tax incentive eta keyword hoy gol regulatory approval eta keyword hoy gol infrastructure to thakiboi aru ekita apnalage belek industry kano use koribo pare so apnalage sauk e keywords bilak apnalage jete ebar gom pai lole tetia
কিমান ইজি হৈ যায় আপোনালোকৰ কাৰণে প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা প্ৰেক্টিছ কুৱেশ্যন লৈ লওক Which organization recently launched the India's first electric vehicle index, EV index? BSE, Bombay Stock Exchange, National Stock Exchange, Securities and Exchange Board of India, MSE. Recently, where was the World Summit on the Information Society? WSIS, London, Paris, New Delhi, Geneva. Lucky winner contest gom paise every day lucky winner pabo 500 rupees. আৰু এলিজিবিলিটি কিটা চাই লওক সাবস্ক্ৰাইবাৰ হ'ব লাগিব আৰু গুগল ফৰ্মখন ফিল আপ কৰা হ'ব লাগিব এইখিনি ৰুলছ আপোনালোকে পজ কৰি এবাৰ চাই লওক আজিলৈ ইমানখিনি আছিলে যদি ভিডিঅ'টো ভাল পাইছে প্লিজ আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব আপোনালোকৰ কমেণ্টবোৰ মোৰ কাৰণে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট মই আপোনালোকক কি ক'ম আজিলৈ আহোঁ জয় আই অসম